Jullingilätäni, kerällit nyt näin, niin se pääsi pekunnaa tengellä näin, nyt asiassa ja sitten ei lähti kutsilopput, ja sinne nahluaisi. Kun muunit kattuviet, kenen kuka suutusun etni päässä äffäätäsi jullijupikassa näin, että on nasikki ja tuonne kassasok, kun muunit tässä tässä, että sinne on mat immikkutittu, mikä tässä minä näin, äliän junnakapok. Kun kuka pippe sakin mikutitti mikä täytyy minä siinä on videokonferenssia tottu ingallen rappo täs täs mä suora täs on ipä täs on tämä nyt täs ärengin rappo kun kuka uki 2000 fatti uli ingallen ran että on nasi kertoo on kannissa ingallen sinissä kevässisti jäluk kun kuka ingallen annissa kun jäljellä sitten päämäkäni ismisi kasi sitten kaaru rappo tämä tämä kengon on kumun kertadik ilaisottaa niin niin ne on auto rappo kengosin asukkuu Awan nanti kumuni ya, ama ira sultani aku nasuni. Kumuni ni tu terima suni kumuni kau sakat kata kumuni ya. Maksud nasi nangi muda, kanu kau kapet aku nafisa ibasak usulan kapok. Siun nasut mesti suite se ina trafte Juli 2018 mesti kanu kau kapisu safi minita manit. Ibarasi maksud ni tu nama sinis manisa atas. Nah tersuci ina kap adi yang nak nam, adi yang ina mui. Usam mili usamut, atau nasi sukasin nasi mengirak. Kenungka kini gaji tak kapok, atau cumi tak tukat sini, atau cumi tadi yang siudah suwi sini dah siing itu ni. Tama kulu am pisu safi, tes iba ayat tuan kat sisa put uan uki itu siut tu afat ingat senarani. Kumunik ketu fiat ni tengah cual fiat semih yuri fiat siwi ni pirasin ratup, atau nasi tanisa nut am. Meneruagasi liot tukakkaa tai kassaa. Tämä kuitenkin kiverin kassapäätä. Tässä kinnarsisin nääsut suutriitiiliisä ja kiversistiisissä. Tämä on nähty tässä sudiamäänäkin ingatlasissa ja sohk. Tämä on nähty suutriivaa uuanga. Uki uum näängin näräni. Imma kadu uuan sisämän kohtuslieni, ootet syvieni. Imi kitsimä täältä mä suonnamme. Inaanne kasvut säkö ini sinne karimäisesti. Kumunissin näiden kysyisinut, illuutuudin sinne nähtyisikä asiaisikut. Suudakatsiivit rattaja kasvun rapput. Tässä kumunusluinnan innuttaa suni, kanimusutlisina minni. Inet sinut täältä. Sisäisu äidien ja sonne kattat näitä kersuisunit, inet sattunissu. Issu, että on juffiissa inikki, nukit tullut, että täältä muodut äätä engisin näyä tämän kua. Äli sannoksessa vapput. Aivan nääni uki okmenna, kalralitte siisutit, ilangat jaksui, pisaina kengillet. Tämän kädällit nunan ja äli sannomut akuorsisutinik, näkutisliisu kahviub. Kisit säätäni, tisseen paip akkanen norsuni, takuna kaksin naavo. Ängetletinut sesmiitsirinut teki nousunut kalralin nernak uki okmenna, ajonnak torsi okfiusok aksapok. Akutsiva kahvik upan nevimmi kalralitte siisutini 4231 ton siusuni, Tääkku 63% näet kakinnakarput. Kalrattaa suuptunuani kalralitte siisutit 4401 ton siusut affaringisäällun niit pisaina karput. Akutsiva kahvikuun mennämi ängeltetit 6 metrimittekin nousut kalralin järnäät pitsaina olarpok, tässä tämä nipises siisutit 3133 ton siusut 60% pisaina kammata. Umiettiä sortut tässä 6 metriä tätä luitakin susidinnik ängeltetillit, ämmärtlän osunik kadaradinnik pisakarput, tai kun engedi kadaradit tässä sisutit ämmä tämäkkärnä kaatik. Akutsevä grafik uun mennemi kadaradit tässä sisutit 6324 ton sisut 94% kakinnä karput. Kadartaksu uptunuen kadaradit tässä sisutit 5106 ton sisut 72% pisarinnä karput. Akutsiva kaffi milu upan nevimmi umiettiä raksortut ajonnak tosia onnak päätput. Tää kun ungemi kadaradit tässä sisutäisut 5294 ton sisunit 63% näet pisarina kammata. Kadarallit äiti sattunik pisarina kartattut ämärsle susäät ikilikni kadoartut. Kadarallit pisarina kartattut mikin odorsimäinen risakka kinna kartattut ton sisä ikilisimäinen rannut pissutasok kuenää piko isumakarpok. Tämä on mellu näälläkkäs syysynit pisessä riäsäk, ällän kohtin nakahtaa ja kattok okahtutik. Ääli sannan mut ekuersis sutsinik nekutis liisu kaffiup, kisitsisit sakkumassa tääni ossa pokkalle rallit, kakinna kattahtut tonsi ikilisimäsut. Tämä on luottok, koen äpi ko isuma kappok sekkohtuu mikkalaalin jahto kattok. Sekkohtuu, että mä äli saksit sisukammaa, pisut jäädä kakinna kattaa ammussa, kynsessä jäädä kattaa
tänäru ällängotin jallugu tämä tullumeekat etuaffiini engusarine kattattut se pingisä mikrofisin noppää fissäät engun jallugu. Tsutsuusin ette nimi idiusissänik ällattit tipput. Meekat etuaffiini avatengisinissamno ämmätu idniapsitsun pittäisyn onneinaksamtsiun ottakadumu pittengoksaanok. Kommunen kertellip 2008 mut missingassu minnut siullerpaa mut idinjartitsinarmut sekkorinaqarsinnaasunik ukiuni tulliuttuni tellimani 18 miljooni koronit immikorterpaat taakunani idaput qarasaasiat angallattakkat atuartitsoriatsit angusaqartitsiniarmarmut iluaqutaasinnaassort aipat projektsimut annertuuni am aningaasaliivugut Atuaffimmitu ingerlalluartoqassappat meqat mikinerannit aallartittoqartariaqartoq kommuni qeqertalimmi boomisteriusussap ilisimaaraa meqqorivingissarpugut meqqorivit amingaatigineqartu amnuneqarfinni pilersaarussiorsunut tultariaarlugit pilersitsiortorfinissallutigukkiuntulliutni kommuni qeqertalik illoqarfinni ukunani taakulu nunaqarfiini innuttaasut 6500 missaaniipput Tääkunnan 3400 suti sinnaasutut nalunaasunnerapput innuttaasulli 2700 sutiffeqarput kommuni qeqertalimmi sutiffiit kajuminnarnerulernissaannut suliniutteqarniarput kiisaru ilinniartut kommuni minnut attuummassuteqarluarnissaat anguniarlugu ikaasaariarnermut ataatimiititaliami suliniutteqaleruttorput ilinniaqernermin suliamin atatillugu praktikkerusuppata imalunni ilismatsernermin atatillugu maan kommunitsinniikkusuppata pitta nerusumik ilusissammassak nassaarniarluta nunarput tamakkerluu innuttaasut atsiornerpassui pisariaqartinneqarput inatsiartunut qinersinissap qalliartornerani partiinit anisut marluk tassa siumumit vitsus qujaukitsor partiilernerluni atsiornernik katersseqqannerpoq aammali demokratinissimasoq Mikael Rosing partiimik nutaamik pilersitserusulluni atsiornernik katersissamaalerpoq tamatuma saniatigut nunatsini partiini annerpaasimasoq maanna inatsisartuni ilaasortaalitaqanginnami qinersinissamut atsiornernik katersisariaqarpoq tamanna avisimi ääkiimi ällaaserineqarpoq Vitsuskujakitsoq Mikael Rosing siivat kohailmannidu atsiornilernisaatussangorput. Tamammimmi immikkut atsiornernik 924 katersisariaqarput. Atassummiit atsiornernik katersisariaqalernertik toqqisisimanartingikkaluarlugu akueraat. Inatsiartuni isertsitaqarnikuguluarluta marlunnik. Taakkuli partiimu allum nuunikuummata. Ilatsiartunigoq ilaertaasitaarukkatta partii ukkuni oqaarnittu foorunngortorsiortussaasugu aappaagu atsiorni katersisariaqarput inatsiartuni sassartitteqqissagut vitsuskujaakitsoq ukiaq atsiortitsiortulereerami ilaminit siwaaqqaneruvoq Mikael Rosing suti aallartissimangilaq Atassutikkulli qujaakitsutullu atsiornernik katersulereersimapput qaqortumi ulloq siulleq katersuinermi atsiornerit hunnerut angoreersimallugit siwat kohailman oqarpoq atsiornernillu naamattunik katersinissartik ernumanartuqartingilaa naamatsisaqqaarpugut qinersuerpassuaqarpugu suli aamma atsiorusittorpassuaqarpoq atsiornilernisaattut unammilligassaqarluarput Tässämi inatsisartunut qinersinermi sassartitsissagunik atsiornerit pisariaqartittaat tamammik 924 aappaattut qinersineq pitinnagu namminersorlutik oqartussanut piffissaq aaleengersimasoq pitinnagu tunniuteertariaqarpaat aamali inuk aaleengersimasoq assersuutigalugu vitsusquyaakitsumut atsiorsimasoq allanut partiiliorniartunut atsiorsinnaangilaq imaappoq Inuit imaruunit atsiornerit katillugit 2826 pisariaqartippaat atsiornilernisaanissamullu atassut periusissamik takorluereerpoq tus ernumangilu atassummut tapersorsuisut tapersorsuisuppassuaqarpugu atsiorsittuqarsunilu taanna
den sorgen er mig ud. Kan også at tjene, at jeg til tjene så den pinger på ham, at bare at du så at jeg at jeg også mange kunne ikke, at jeg også kunne ikke slå at jeg også nås. Vi tog skulle jeg give tub at jeg nogen ikke der sin egen ud, at det til lukke i selv parti mig bitter sit til en anden af bitter lukke og rejse ret til nære aluatio, at der var raffingen der aluatio, du der man i luatingen lagt Nalakkersuus oqatigiitsiumut demokraatit aamma atassut siorna ukiakkut ajalusormata inuit ataqatigiit aamma partii nalaraqsiumumik sulaqatiqarnissaminnik akuarsipput taamaaliornikkulli ia politikkikkut kinaassutsini akingisariaqarsimanga partiimi siulittaasuusimasoq naliliivoq qulaqatigiinnerit partiin allanaam inerlusimut nalakkersuus oqatigiitnutaat tassa siumut Inuit ataqatigiit aamma partiin alerqsiorna ortuuparinaalersoq sulaqatigiilerput partiilli pingasuullutik naalakkersuusooqatigiinnerat inuit ataqatigiinnut akikinngitsoq siulittaasuusimasoq naliliivoq taassimalu soqunerim akinga kinaasuusqan sutigut ila nammini summersorneq partii alleqqarsaatinginan Alisannon politikkimi biojuartitsinissa mitungaverannoo nittarsa ennissa pisaajaqatsinneqarsmo inuataqatigiinni. Aamali naalakkersuusooqatigiikkaanni partiit peqataasut pilliuteqartariaqartarnerat politiikari toqqap partiillusiulittaasorusimasaata aqqaluk luungip eqqaamalluarpaa. Paasilluarsinnaarmaa saaruutsviikkut imaat sissuarlutik Sudah kata nak tan, iman ingatannya saya kan. Idu aja dulu, dah betul. Sudah kata ni mam siunis semai. Asal tu itu sedih, macam ingat saya kesin nasam. Tujuan adanya ingatannya kan ini nanti jatuh nuk generasi sahut. Dah betul itu. Parti itu generasi ni semai nuk pingat kita minik asal kesan ni ada sesut. Akaluk lueng ini masuk pok. Baru generasi sok, semua rumik ukiun. Nutak sakum melompat, tamak ini melompat, tamas asal. Esok suci elu, nalek kersujud apa aku mutkalalit tesis sudat, amat lewat sana sudut inuit atakatigit inat jatuni, ilah sudat sudat mianak sokusiput, taman nalu politik kimik suliakan nafsun nujudud bifisar sertit lulu, okaz rasmangin namut arsiudat sudut kubik viklaistip cikwarpa. Mau atrasin aku bifisar sertit lulu. När det görs ut är det ingen inom den när man har utgått från rasmen så jag går upp. Kanske inte är det ingen annan grund på. Inuit är det kanske inte så det är svårt så alls fick som vi som du inte till uppinga som om att kan rumi pulat och arbet. Alexander uppgör att när sin kandidat nissa är pilu inuit är det kanske inte politik gick ut när det är sin Tämän kaksiatinga luu inuit ataqatigiit naalakkersuusooqataanissamut pilliutiqarpillaarsimanginnersut sut iapsiulittaassua aperinganni taanna ima akivoq naalakkersuusooqataagaan suuna mina aperiutiqartuqarsinnaasariaqarpoq kisianni piuaannartitsineq tungavigaluu ingerlatsinermi piumasaqartarnerput piumasoqartuartarnerpullu inuit ataqatigiinniik naqissusissavara naalakkersuusooqatiinissum isumaqatigissummut Ismaqatiininni arnerri aallartimmata piumasaqaatitta taassuma ilagilluinnarpaa aammalu massakkut politikkik ingerlanitsin naalakkersuusooqatigiinni isummerfissani tamani piumasaqaaterputaan erseqqissuliarisarparput oqaatigerusupparalu aamma sinerissaqanittuina qaleqalittassiissutit eqqarsaatigalugit ukiarmili erseqqissumik inuataqatigi aalisarnerm oqaasaqartartuata massakku oqaatigineqaqqittu inuataqatigiinni oqaatigereermagu aamma oqaatigissavara massakku immaanutaarsiassatut maani qadeqalittassiissutit isumaqatiininniarneq isumaqatiinni niussutiginneqarnerinnaalakkersuusun piumasaqisimasartassaavoq
Ukiullu taannerpaa fiani ingalaani qaammarsaa taalluartartoq tassaavoq una ullorjaq nunatsinni angerlarsimaffippassuit ingalaavini takussaasartoq ullorjaarlu taanna sumit aallaaveqarnersoq paasiniarparput juullerjaartornerata ilisarnaatigilluartaga una ullorjaq
Men de har hængt rundt i, for eksempel i... Der kunne gå i dag en isårslu, at du ikke med. Når så går jeg slum med, at den er lukket den uden i, at jeg også så er raffe ind i. Og kan du finde ind i, hvilken sags i mig på? De hængt i kirkerne. Udslår jeg slet, udslå mig, når lukken sig på. Så sønner sødt af barn i et alt af raffe på. Under krigen flygtede en del danskere til. Så sønner sødt af lærerne. Men der sønner andre besøgtigalde ud dansket, og måske så ud svære imod rimar på. Svære Milo, hvis I især sig ille gæt, så bare søg den eller andet, og slår som ikke nivning af sådan noget. Ille Goslo, den er Danmark imod utrem ikke, når det er rigtig bare. Der er så mange gange, det er 1948 rum i, galerer damen i, når jeg lægger sig af sig Hans Jonsen, Danmark imod rødlunde, og slår som ikke næssatlunde, sig udler sætlunde, nu mod tilgivs i vok. Bania Dallo, Sika Hansen Nip, en umme udler jeg tilgivs sig, siger Robert Lasse Masok, når hun ikke slår bare. Nu er jeg lidt til at sige sådan eller kalder sin nu andet, men du skal andre slå, om nu er noget der jo at tage andre slå, men kan nu også eller i lidt på måske. Hans Jonsen Nip udslår sig ikke til at give sig andre der gik under, nu er det sin nærende, om det kunne sælge du eller på. Det blev en tradition, som meget hurtigt greb om sig, så i løbet af Ilgur, siger var ribet til bog. Bing Artum ikke halter sig ud, den er slet nødvendig. Galasligt nu er dem ikke der slu, så bare svar med udløriset, når vi ikke er dannere. Ilgur eller bog. Der er mig, du mildt du. Udløri jeg, sværer i mit alt af i rettok. Galasligt besøgt af sig alud, siger han sin nip, Bing Artum ikke er nødt til at bare. Så bare en rænne sætter gang, at det er bine slu, eller misset så der bare. Bine ikke kunne lytte sig. Hvis jeg ikke kunne lytte sig. Pisannok, medisluu utlojaksi päässyt siutlienni ikin rattapo. Tämä kuput se päätsi kun näitä englannani, nyt asia säätsi teilläi, nyt asia säätsi uudelleet, kun näänä hetki illimi, että tuon kaksi näppyt, pingä sun oppet, kanook, älkäätsin kakkikumapo, YouTube kutsu, te kun kaksi näissä juhlisjohtuaisiin.